Hello, bayasong lamsogo. Tini norokno kaisa kaham, mane good news, kaisa apps norokno rinani naimani. Apps ni bumung khe norok nugwi mankha na, obo ZPay. Hwnkhe ZPay bwswk jora tei kaham, bwswk jora tei hamya, abo chwng tini nailainai. Hwnkhe bayasong oro register khainani free. Hwnkhe oro tamo tamo khlaiman, tamo tamo facility tong, tai bomo hai khe oro income khlaiman, norokno bebak detail bai norokno rwi rwnai bayasong. Hwnkhe norok video no puilani simi paithak jora naidi. Hwnkhe norokno ang just khlai di bo hinya, je khlainani muchungnai rok borok khlai mano. Hwnkhe jara dukandar rok borokni bagwi teibo kaham. Hwnkhe ang naidi. Puila norok nugwi mankha na oro. Hwnkhe chwng puila register khlaina nangnai. Register khlaimani poreo register khlaina nangnai, register khlaimani pore chwng login khaikha hwnkhe omo hai khe kaisa nuknai. Hwnkhe oro chwng tamo tamo nung norokno phunuknai, naidi. Chwng oro nugo mobile recharge, tarpore postpaid recharge, TV recharge, FASTag recharge, tarpore tongo oro current bill, gas, tarpore water, obo hai rok chwng kwbangma nukha. Hwnkhe oro je business khainai rok, mane dukandar rok, recharge khainai borok rok, borokni bagwi belai no kaham. Oro nugwi mankha na mobile recharge pura khlai mano. Mobile recharge ni profit kwbang aro prai 7% motom mano. Hwnkhe abo bo norokno clear babe phunuknai. Hwnkhe norok register khaimani poreo norok oro je nukha na register khaima torago sponsor code hinwi kaisa tongo. A sponsor code no obo JP481259, abo je khe phano norok rina nangnai. Obo riya khe norokni register complete wngya. Hwnkhe bayasong, hwnkhe oro tarpore facility tamo tamo tong nainai. Tarpore oro bonus mano 599. Tarpore fund add ma khaino, rang add ma khaio. Hwnkhe norok oro click khai phano norok rang add khai mano. Ang already tini rang add khaikha 1099 taka. Hwnkhe 1099 taka o ang puila 599 recharge khaiwi, tarpore ID active khai nakha. ID active khaimani karon bo norokno ang sai khwnanai. Tarpore norok obo hwnkhe khwna ba tini khwna sone ang recharge khainani bagwi obo narwkha. Hwnkhe obo joto borokno use khlai mano. Hwnkhe bomo hai khe khlainai, oro tei bomo bomo profit tong, obo borokni oro chwng nailainai. Naidi, oro borokni full ZPay ni full plan tongo, borokni plan no chwng nai nailainai, tamo tamo borok facility ri. Hwnkhe obo to already video se nukha sio. Hwnkhe chwng video no naiya, full plan no chwng nainai. Borokni oro video de phaio. Acha, oro video phaio. Hwnkhe kaisa borokni tongo class. Hwnkhe chwng obo rwtwi nailainai. Hwnkhe kisa tongo computer class, ZPay, withdrawal, hwnkhe business, omo hai rok tongo. Hwnkhe chwng oro naidi, oro kaisa norok option tongo, oro bo nai mano, oro business, my business ni kaisa option tongo. Hwnkhe my business o ang click khainai. Hwnkhe my business o ang phaikha hwnkhe omo hai khe mannai. Oro hwnkhe prime membership option mannai. Hwnkhe norok nukmano oro prime membership, oro bank, hwnkhe today free team, mane team ni rang bwswk ajikha obo nuknai. Tarpore obo today team bwswk rang invest khlaikha obo bo nuknai. Tarpore oro tongo activation, tarpore withdraw, tarpore search team. Hwnkhe search team obo bo clear babe norok sai khwnanai. Hwnkhe oro naidi, activation oro chwng naikha hwnkhe chwng norok je somoio mobile number rinai, oro mobile number oro ridi, tarpore oro mobile number rimani pore oro activate plan tongo, hwnkhe obo click khaidi, tarpore oro payment option ridi, tarpore continue khe nini ID activate wngwi thanai. Hwnkhe tarpore oro withdraw, Withdraw wngkha de mane nini oroni rangno jate nwng transfer khlai manjak. Tarpore search, search team mane nini team o koijona tong abo naimani, obo rank silver, hinkhe nini team ek number team o nwng bwswk income khlaikha, ek number team o nwng bwswk income khlaikha, level 2 ni bwswk income, level 3 bwswk income, obo daily no income wngwi tongnai actually. Obo salsa sulsuya, obo nwng jodi borok nini team tola o borok dakha hwnkhe nwngbo profit tongnai, hinkhe nini tei masani tola o profit tongnai. Tamoni bagwi ang kok samani hwnkhe o video khlaimani hwnkhe chwng tei kisa profit wngma jat. Jokhon norok ang bai tongo ani o YouTube o bebakno joto kaham hamya abo ang norokno share khainai. Hinkhe norok nai tongdi. Hinkhe oro tabuk tamo tamo profit tong norok nugwi mankha. Hinkhe oro bazar bo tongo. Hinkhe norok bazar bo khlai mano, mane shopping khlai mano. Hinkhe oro naidi, norokno phunuknai. Oro shopping tamo tamo khlai man shopping. Norok oro train rokni, flight rokni bo ticket tani mano. Tarpore compartment ni koi ekta tongo. Tarpore oro ni bisingtwi shopping khaikhe bo norok commission manwi mano. Tarpore oro tongo, norok nugwi mankha na, abo khe borokni KYC obo. Hinkhe obo khe KYC phaiwi tongo. Hinkhe tarpore borokni main hinkhe norokno phunuknai gallery o. Naidi, o gallery o ang phaikha. Gallery o phaiwi norokno phunuknai, naidi. Je free bai mane ID active khayagwi free recharge khainai rokni bagwi obo commission. Hinkhe norok obo register khaidi, register khaiwi norok teibo sai manano. Hinkhe oro kaisa obo tongo, obo biyang jani thangkha. Borokni YouTube channel bo tongo, hinkhe norok YouTube channel bo nai mannai, o borokni YouTube channel, hinkhe ang play khailiya, copyright rok mannai si. Tarpore bank withdraw add khlai mano rang rok, hinkhe business naidi, obo khe business ni, tarpore oro kaisa borokni obo tongo certificate document, company ni, borok company ni already document rok rijak, norok naidi. Hinkhe jodi je believe khaiya rok bo norok please ta khlai di, je kisa ajinani muchungnai rok hinkhe borok khlai mano, tamoni hinkhe je bisi profit khlai mannai rok, hinkhe obo kisa misa profit ni bagwi norok ta khlai di. Hinkhe norok nugwi mankha na oro ani o ID no riwi norok register khaidi. Hinkhe sponsor ID abo je khe phano norok ridi. Hinkhe tarpore oro profit tongo, bomo bomo ang norok phunuknai. Oro naidi, norok jodi register khlaikha hinkhe norok tei masani tei masa, tei masa, tei masa, tei masa, tei masa khe norok 200 200 khaiwi every referral o, mane per referral 200 khai norok commission manwi mano. Hinkhe abo actually phaimani balwi yakho 1 mas rok omo hai rok wngnai. Hinkhe norok nukha mankha na oro. Hinkhe emergency fund bo borok rijak tongo. Hinkhe tarpore borokni kaisa document tongo. Document hinkhe tei commission abo ang norokno tei waisa nukha hinkhe phunukmano. Abo borok jani ang nukmani. Hinkhe bayasong obo register khaidi, register khai phuru 100% norok ridi. Hinkhe oro actually commission kwbang, je mobile recharge ni bebsa khainai rokni bagwi khub kaham. Hinkhe norok bo tei borok bo referral khai aji mannai. Hinkhe kha kao norok obo belai no chajaknai hinwi norok try khai naidi. O mankha oro borokni naidi oro bebak detail rijak tongo. Oro naidi welcome to Jet. Hinkhe tarpore norok nugwi mannai borokni oro swijak, tarpore onek swijak tongo. Hinkhe just ang important o borokni. Hinkhe oro tamo tamo borokni service tong, oro bebak tongo naidi, registration free, hinkhe no admit charge, no high charge, Unlimited referral, unlimited nwng referral borok dai mannai. Tarpore income tongnai. Tarpore oro tai tamo tamo tong naidi. Pori naidi. Tarpore sai mannai. Tarpore oro naidi. ZPay, Zero Class, tei J Bazar. Borok tinta product mane apps launch khaijak. Abo nugwi mankha na. Oro borokni recharge khlai mano. TV recharge omo hai rok. Tarpore tongo nugwi mankha na. Hwnkhe quality product, bazar, cash on delivery, refund khlai mannai o borokni app. Tarpore obo account, norok bahai khe account khuluknai naidi, download khaidi. Ang description o link rwnai. Tarpore swkang register khaidi, tarpore login khaidi. Tarpore nwng 599 jodi rigwi nwng activate khaina khe khaimano, hwnkhe nini profit kwbangnai. Hwnkhe jodi activate khaiya hwnkhe ba khaiwi tongmano. Tarpore oro naidi je free service rok, mane je 599 riya gwi activate khaiya rok hwnkhe borok bagwi commission hwnkhe mannai. Norok hai tongmani khe, hwnkhe oro naidi borokni package 599 tongo, hwnkhe 1199 tongo. Tarpore aro tamo tamo profit tong, oko oro joto swijak. Jodi 599 rigwi kaisa obo khlaikha hwnkhe norok oro naidi, norokni recharge khaikha hwnkhe 7% commission tongo. Tarpore nini tolani borok rok recharge khaikha hwnkhe 1.5, hwnkhe referral commission bo tongnai, team bo commission, hwnkhe shopping commission, tarpore nini coupon commission, royalty income, tarpore tongo finance income, tour, tarpore monthly plan, obo hai onek kwbangma tongo. Hwnkhe norok obo bai teibo onek kisu manwi mano oko. Oro naidi per transaction o 8 taka khe manwi mano. Oro 7 taka ba 7% plus 1 taka. Hwnkhe TV recharge bo same. Tarpore tongo current bill rok rikha ba gas, tarpore twini, tarpore insurance, loan ni, obo hai rok. Hwnkhe tarpore naidi nwng oro nini tolani borokno oro nwng 200 200 khe mano. Hwnkhe tarpore 500 khe bo manwi mano. Hwnkhe chwng try khai naina nango actually. Hwnkhe naidi oro first level o nwng 200 taka khe mannai, paanch jona borokno oro hwnkhe 1000. Tarpore second ni oro mannai nwng 40 taka khaiwi 25 jona ni oro swk. Omo hai khe total naidi oro bwswk swijak 4 crore 88 omo hai mano, hwnkhe norok khlai mano, try khai mano. Hwnkhe tarpore norok oro bo nugwi mankha na super level ni obo khe 500 taka khe mannai, paanch jona ni 2500. Hwnkhe norok try khaidi, 599 no phano try khaidi, hwnkhe 1199 no phano try khai mano. Hwnkhe oro naidi silver tongo, gold tongo, bronze tongo, platinum tongo, obo hai. Hwnkhe oboni khetre hwnkhe naidi oyang teibo tongo, norok monthly o bomo hai income wngwi man, obo hai rok bo. Hwnkhe oro naidi 5% rok norok emergency fund no mano, tarpore France, tarpore tongo kwbangma nokno phunuknai. Main important kok se naidi silver rank no jodi nwng thamangkha hwnkhe nwng iPhone, mane iPhone ya, Android phone kaisa manwi mano, obo hai smartphone oko. Tarpore gold rank no thangkha hwnkhe laptop manwi mano, nungkha na. Tarpore platinum o thangkha hwnkhe bike manwi mano. Tarpore topaz o thangkha hwnkhe norok gari manwi mano, Suzuki. Tarpore naidi ruby rank no thangkha hwnkhe norok omo hai manwi mano, obo phunukjak. Hwnkhe norok nai naidi norokni je muchungmani. Hwnkhe bayasong norok bomo hai wngjakha, ang le chajagwi no register khaikha, hwnkhe activate bo khaikha, hwnkhe prime membership nakha. Norok jodi chajakha hwnkhe norok bo register khaidi. Hwnkhe app download khai norok try khai naidi, norok tolani borok nini takhuk bukhuk nokni borok ba norokni pal baya baksa rokno bo norok try khai rwi mano omo hai. Hwnkhe nai naidi omo hai kaham apps ang tai nukya. Omo hai agi bo ang onek khlai phaijak, hwnkhe tabuk tai waisa ang manphikha, hwnkhe aphuru to aswk YouTube rogo choliya, hwnkhe tabuk norok tai waisa Hinkhe haino hai khwna ang bwswk jora twi income khai abo norokbo share khainai. Oro nugwi mankha na norok naidi. Oro nugwi mankha na oko, oro get 8.5% cashback har bar on mobile recharge. Hinkhe norok naidi. Tarpore norok try khaidi, rang kwbang oro load ta khaidi, norok recharge khainani hinkhe norok 1000 rok, 1500 omo hai load khaiwi norok ajidi. Hinkhe kha kao norok bo obo chajak khana hinwi. Hinkhe nai nai ano bwswk jora twi obo chwng success khlai man. Ang le chajak kha, aboni bagwi ang already membership bo activate bo khaikha 599. Tarpore rang bo tai 500 tai rwkha, abo khwna recharge khai norokno bwswk jora twi income khai man norokno ang khwna tai haino hai share khainai videos no.